Dinas Pendidikan Banjarmasin melakukan monitoring ke sekolah-sekolah nang terdampak banjir, khususnya di Kelurahan Pemurus Dalam, Banjarmasin Selatan. Salah satunya sekolah nang dilakukan pemantauan adalah SD Negeri Pemurus Dalam 2 Banjarmasin nang nantinya akan masuk dalam prioritas perbaikan, terutama pada halaman sekolah. Dinas Pendidikan Banjarmasin melakukan monitoring ke sekolah-sekolah nang terdampak banjir, khususnya di Kelurahan Pemurus Dalam, Banjarmasin Selatan. Salah satunya sekolah nang dilakukan pemantauan adalah SD Negeri Pemurus Dalam 2 Banjarmasin nang berada di Gang Arafat, Pemurus Dalam, Banjarmasin. Kepala Seksi Sarana wan Prasarana SD Dinas Pendidikan Banjarmasin, Sri Yuliarti Rahayu, wayah takon di Prima TV di sela-sela pemantauan, baisukan Jumat 31 Januari 2025 mamadahakan, SD Negeri Pemurus Dalam 2 Banjarmasin masuk dalam prioritas perbaikan terutama pada halaman sekolah. Sri Yuliarti Rahayu mamadahakan dinasnya akan terus memonitoring serta mendata sekolah-sekolah dasar di Banjarmasin nang terdampak banjir. Begini ya, kami kan dapat informasi bahwa laporan dari ke Dinas Pendidikan itu ada tujuh sekolah yang minta izin untuk PJJ. Kami sudah merekomendasikannya dan untuk yang khusus MD 2 kami sudah memantau. Jadi ini memang sudah jalanan hari ke-18 dari informasi Pak Kepala Sekolah, Pak Kamal. Ini nanti memang kami di tahun ini ada program kegiatan untuk ini, peninggian halaman, pemasangan paving. Dan ini emang dampaknya adalah lumayan untuk sekolah-sekolah di selatan. Ini sementara kami bijaki untuk sekolah mengambil kebijakan untuk PJJ. Tinggal pelaksanaannya saja tahun ini. Jadi positif sudah itu dilaksanakan. Tahun ini kami pengadaan langsung aja dulu untuk tahun ini. Kami lihat nanti sampai mana, nanti bisa bertahap. Kesehatan dulu ya, karena ini pasti kan airnya kan kita nggak higienis ya. Jadi mungkin kesehatan, keselamatan yang jelas. Tapi dari pantauan kami beberapa sekolah tadi sudah ada yang turun sekolahnya. Kendalanya mungkin ada dari beberapa siswa yang tidak bisa menuju ke sekolahnya. Jadi itu mereka ini anaknya belajar dari rumah aja. Iya. Kepala SD Negeri Pemurus Dalam 2 Banjarmasin, Ahmad Kamaluddin berharap pembangunan peninggian halaman sekolahnya bisa direalisasikan di tahun 2025 ini. Dikarenakan saban tahun wayah memasuki musim penghujan wan banjir rob, halaman sekolahnya calap hingga banyu masuk ke ruang kelas. Pihak sekolah mengucapkan terima kasih atas langkah yang dilakukan oleh Dinas Pendidikan, yang mana di tahun ini akan melakukan apa, pemasangan paving block di halaman kami. Paling tidak itu salah satu cara untuk tidak menghambat proses kegiatan belajar mengajar di SD yang ada di Kelurahan Pemurus Dalam ini. Kalau melihat kondisi ini dinamis, terkadang tergantung cuaca, bilanya harinya hujan dengan lebat, maka akan kembali dalam lagi. Kalaunya seperti cuaca yang sekarang ini, insya Allah air akan turun. Untuk pembelajaran yang sekarang ini kami fleksibel melihat kondisi bagaimana peserta didik kami untuk menuju ke sekolah. Kalau memang akses mereka menuju ke sekolah itu tidak memungkinkan, kami sarankan untuk belajar di rumah. Ya, harapan besar kami, ya, fasilitas yang terendam ini bisa ditingkatkan kualitasnya. Harapan kami selaku guru di sini, ya, supaya apa, menjaga kebersihan, punya kaki, jangan terlalu main air, supaya jangan ada air yang di kaki. Nathan, salah seorang murid, menyatakan sempat melaksanakan pembelajaran jarak jauh selawas 2 minggu lantaran sekolahnya kebanjiran. Namun baru 2 hari ini kembali turun ke sekolah, tapi belajarnya hanya sampai pukul 10 WITA. Siswa pun diberikan kelonggaran turun ke sekolah memakai sandal. 2 mingguan. Ini sudah sempat anu lah, belajar di rumah lah, suruh sekolah buhan pian sempat disuruh belajar di rumah, kada masuk ke sekolahan. Sempat, sempat. Kayak apa nih, Tan, melihat sekolahan banjir, sedih kah atau kayak apa buhan pian nih? Sempat ada suah masuk kah ke dalam kelas buhan pian nih banyunya? Kada. Ini kada gatal-gatal lah buhan pian nih, mahayau tarus setiap hari nih, bahayau. Kada. Inggih. Apa nih, Tan, harapannya gasan pemerintah, Tan, gasan sekolahan pian supaya bagus nih? Mudahan aja ini lah banjir lagi. Kada banjir lagi gitu. Iya. Ampih banjir. Lebih bagus. Lebih bagus sekolahan pian lah. Iya. Iya. Kelas berapa pian? Lima. Siapa namanya? Jerman. Jerman. Ini sudah berapa minggu nih pian turun basendal? Ini sekali. Dua. Sudah dua hari ini turun lagi lah. Sebelumnya disuruh belajar di rumah kah atau kayak apa? Ya. Berapa hari belajar di rumah semalam disuruh sekolahan? Dua minggu.